Neli jongsi ticket longlo pulote lake Dorsing Ronghang abangke neli along nangpudunde, athe Dorsing Ronghang a-character ke lake rat si chinilo, neli thanjoklo. Athe Dorsing Ronghang jongsi ticket kelonglo pulote lake alangli ke Howraghat LA abangke alangli ke 10000 a-vote ta neli along nanglong-un-e. Akardom Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen suri suri ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Aphrangsi neli Howraghat LA along pen MLA ticket kehangdun abang pu-iklo. Neli men Rustom Lekthe, lapen neli rong abangke Tarabasa, Rongthon arong, lapen neli ove kimi akemang kepachindunji labangso kepachetondun Gaurav Gogoi a-presidency alongsi neli mathadun pensi ticket kehangdunlo. Lapen Gaurav Gogoi abang minister kevek pu abangke lake rat atumsi kejong amethang aning hang kali. Lasi Gaurav Gogoi abangke minister kevekpo, non nangkeleji assembly election along abangke alanglisi chief minister lo. Lapen nelitum Karbi Anglong East West pen bangphli a-candidate Congress pen haivekji lapen haivekpo pusi ning theponlo. Lapen rat atum aning hang a-candidate ke-choice ateng pensi akehai, Gaurav Gogoi APCC president ahin pensi pipon-ikpo. Neli jongsi ticket longlo pulote lake Dorsing Ronghang abangke neli along nangpudunde, athe Dorsing Ronghang a-character ke lake rat si chinilo, neli thanjoklo. Athe Dorsing Ronghang jongsi ticket kelonglo pulote lake alangli ke Howraghat LA abangke alangli ke 10000 a-vote ta neli along nanglong-un-e. Lake 100% lo. Athe tangka maha do ta thek mene. Sitame neli tangka maha ave. Sitame rat atum ke alangli along pen tangka maha ponji sitame alangphan vote pipe. Ove kimi aphan neli akemang ke lalo. Haidetlo pulote number one abangke education ahin. Education ahin abangke ilitum Karbi Anglong arat aphan paprang un-e hala. Lapen secondly abangke ilitum development. Development abangke number one ke tovar nangpo, me lang nangpo. Lapen ove kimi atum kopima kelong nangji arai ateng ke longvekpo, me chesong unji labangke. Lapen session along kami neli un-an abangke bor-idunpo. Lapen ove kimi atum non contract choklemji putame non BJP sorkar abangke sorsar nangkok. Athe tangka ta pi un-e, bill ta, lapen ove kimi atum aphan ingthepon. Athe non ove kimi atum aphan pulote keporhi nachot kali. Every side kami klempon nang development abangke. Ove kimi aphan business a-line pune, lapen contract a-line pune, kecharli amethang masi thekthek le kecharli abangke. Lasi neli akemang ke lalo, social media tame aphrang 2001 aningkan tame la ningjelo, itum self confidence. Emethang akeng kecharcharji pulote ilitum kopiloma ove kimi atum a-leader nangji. Athe ove kimi atum akesung ove kimi si chini. Lasi non ephrang vang abangke lalo neli haidet pen pulote, MLA scheme le nangle tame, nanglitum ove kimi ke kam sam keklem tame, tangka ave sar pu neli along ningje nangle. Athe neli si tangka nangvanpipo mate. Tangka vanglo pulote running bill kipi ta neli jakong dolo le, ove kimi atum choklem mo. Lasi lake isi aning keho MLA a-candidate atum nangsi kam sam pachoklem un-e atum aphansi akuti kuti sotpo, lasonsi ove kimi aphan ke discourage ke. Sitame neli ke la kali. Akuti akam le tangka nangchengchon pulote ove kimi aphan running bill number one pipo. Tangka without mane tangka avetin pen tame choklem chodam ajakong neli pipo. Lake neli ke, lahelo first akemang lalo ove kimi atum nangchingthudun eji neli along abangke. MLA jongsi ticket longdet pen haidetlo pulote neli lahai helo project ta ke, neli akemang ke lahelo. Pu alam abangke monit atum abangke mathadam-elo pulote ahokpetlo pusi mathadam. Sitame lake mass joining mane kali. Lake aker kethan. Karbi atum pulo aker kethan. Lake isi BJP aphan keremji angthek. Aker kethanlo lake, BJP atum ven-etlo dak pen nangtum mathanlo. Athe joining a program kedeng ke lake jirlo phirlo kali ke. Isi apor do. Lake Geneva party meeting anerlo sami, pine Geneva 11 baji, 1 baji lason a program kedengsi atum. Sitame jirlo phirlo da baji kethom kopilone lahai abangke isi lake kemesen angthek kali. BJP asorkar aphan me damde lake. Aker kethanlo lake. Ko BJP atum ke haihelo, nangput abangke lake 100% lo, lake rat atumsi kangsai kemeng abangke tik tik anlo, BJP aphan ke jokjelo lake 100%.